Noch wada gooden Morjen aula. Vondoag es November de 4., un 2023, Klock 10 zemorjes. Dit es Jedanken ut Gottes Wuat, hia opp daut dietsche Radioprogramm, jebrocht to junt von Mister John Peters. Well trigj met Matäus Kapitel 14. Wie sent boolt haulf foadich met daut Buak Matäus. Un Matäus Kapitel 14, doa openboat Jesus sikj sea un foaken un opp groote Wiesen aus de Sän Gottes. Un denkj mol aun, waut de Jinja hia aules erfoaren. Dee erfoaren, daut hee 5000 Menschen jefeet haft met twee Fesch un fief Brootjes. Un daut wieren bloos de Mana. Ekj meen, dee sent äwa 10.000 Menschen jewast, wua wie Frues un Kjinja wudden talen, veleicht soogoa noch 15.000. Soo, de Jinja haben dit hia aula erfoaren un woaren en, dit es nich bloos een jeweenlicha Rabbi, waut väl weet. Dis Rabbi, un Rabbi, daut es een jüdischa Liera, wie nanen am dän Heilaunt, foaken woat am dän Messias jenant. Messias, daut es jemaunt, wäa de raden deit. Heilaunt es uk soona, waut de heelen deit, halpen deit. Jesus Christus, de Nomen, Jesus kjemt von daut Wuat Jesua, ooda Jeschua, daut es waut de Juden am nanen. Un Christus bediet de Jesalfta, dee waut jeroopt es. Un soo Jesus wia jeroopt, om von Himmel no Ieed to komen, aus Gott un Mensch, ons to raden. Hee wia Gott un Mensch, wäajen hee wia von Maria jebuaren, oba de Heilje Jeist wia sien Voda. Un hia seenen de Jinja, daut hia es waut butajeweenlichet. Dis Jesus, dee kaun de Natua enstalen, soo daut et gaunz waut aundret jeft, soo daut et von twee Fesch un fief Brootjes jenuach Äten jeft, om 15.000 Menschen feeden. Un nu woa wie en, hia es noch een Wunda, waut passieet. Un de Jeschicht jeit soo dit. Soo, en Matäus 14, 21 hab wie jrod jeläst. Ekj hab hia sea drock met de Fläaj bennen, oba wie woaren et doawäajen moaken schaufen. Dee sent een bät toom jeworden derch dit koole Wada, nich soo? Oba wie haben en Matäus Kapitel 21 jrod jeläst, daut hee haft de 5000 Mana jefeet. Un dan sajcht et, one Frues un Kjinja doamet enjetalt. Soo daut kunn, wan de Mana befriet jewast sent, un see woll bie 10.000, un wan doa twee, dree Kjinja jewast sent, un see woll bie 21.000. Oba wie weeten, Menschen sent nich aula befriet, nich soo? Un soo, nu sajcht et en Varsch 23, aus daut Volkj aunfunk no Hus to gonen, jinkj Jesus auleen no dän Boajch, opp dän Boajch nopp, soo daut hee bäden kunn. Un wia doa auleen. Soo, wie weeten, daut Jesus haud hia eene Truatiet noch emma. Aum Aunfangskapitel woa wie en, daut Johanes de Deepa, de Deepa, Jesus sien Voda, wia omjebrocht worden. Un Jesus deed truren, am jinkj daut deep. Oba hee haud hia nu jrod drock jehaut met 5000 Menschen jeistlich feeden, uk äare Kjarpa feeden. Un nu jeit hee auleen aum Boajch nopp, om daut hee bäden kaun. Un hee schekjt siene Jinja, hee haft, en Varsch 22 hab wie jeläst, hee haft siene Jinja opp een Schepp jeschekjt, daut see sullen äwa de Lake foaren. Väle nanen daut Mäa, oba daut wia, wie jleewen, daut wia daut Mäa Galiläa. Un soo, dee sent auleen opp een Schepp un sellen no de aundre Sied roden. Un hee es hia opp dän Boajch. Waut es de Plon jewast, daut see sikj wada trafen wudden, daut sajcht nich. Oba irjentwaut von Plon woaren see jehaut haben. Un dan sajcht daut, daut daut Schepp, daut wia medd von daut Mäa, un wie weeten, daut es eene groote Lake. Un doa wia eene groote Noot von de Walen, wäajen doa wia een groota Storm, een groota Wint. Soo daut Schepp wäajd sikj han trigj. Un daut, eene Schreft, dee sajcht, daut wia bott een Unjagonen. Soo, dee haben veleicht sea Wota rutjeschapt un haben sikj jegrult. Daut sajcht, aus et meist zemorjes wia, un dicht bie zemorjes es et emma diesta. Un veleicht sent see aul sea meed jewast von äare Nachtläw, waut see doa hauden. Un sajcht daut, Jesus kjeem nu aunjegonen opp daut Wota. Un daut moakt dan stell, nich soo? Wan ekj un du gonen nich opp daut Wota. Numma eent, haft daut kjeem jefält, un Numma twee, daut es goanich mäajlich, nich soo? Buta doa passieet een Wunda. Un hia wia wada een Wunda. Un soo de Jinja sent hia meed un han de Nacht äwa jeschauft, bloos toom läwen bliewen, soo aus see jleewen. Un see seenen doa opp daut Wota kjemt wäa no an jegonen, un dan sajcht daut, waut ekj uk wudd doonen, daut sajcht, see erschrocken sikj. Un see, daut es een Jespenst. Een Jespenst, opp Enjlisch wudd sajen, daut es een Ghost ooda een Jeist. Un schrieen ver Forcht. Dit wieren groote Mana, dit wieren Feschmana, waut irjentwaut beläft hauden. Dit wieren stoakje Mana, oba dee seenen jemaunt opp daut Wota gonen un woo wudden see nich schrieen, nich soo? Oba Jesus sajcht, daut hee räd to an un säd: "Siet jetroost, dit sie ekj, nich junt grulen." Hia well ekj waut metdeelen. De Schreft, dee sajcht jiedemol: "Grult junt nich." Weet jie, dee han daut jetalt. Computers un soo, un Menschen kjennen talen. Weet jie, woo foaken de Schreft sajcht: "Doot junt nich grulen"? Sent jie reed fa de Auntwuat? 365 mol. Nu hab ekj eene Froag fa die. Woo väl Doag haft een Joa? Well, 365 Doag. Soo fa jieda Dach em Joa es ons Troostwuat: "Grult junt nich, dit sie ekj." Daut es een troostvollet Wuat fa mie un die. Wan wie no de News horchen, dan hieet sikj sowieso ons grulen, nä? Wan wie horchen, woo dia aules woat, hieet sikj sowieso ons grulen. Wan Menschen jäajen ons sent, daut kunn toom grulen sennen, nich soo? Oba Jesus met siene saunfte Stemm, un nu derch dän Heiljen Jeist, sajcht hee: "Grult junt nich. Dit sie ekj. Ekj sie hia. Ekj sie bie die, ekj sie met die, ekj go met die." Un Petrus haud hia de rajchte Auntwuat. Petrus säd: "Herr, wan daut du best, lot mie no die komen opp daut Wota." Oh, de Peter, nä? Dee wia emma daut ieeschte reed. Oba hia wia uk reed om sienen Gloowen äwen. Jesus sajcht twee Wieed: "Komm häa." Dan sajcht Petrus, stieech ut däm Schepp rut, opp däm Schepp rut, jinkj opp daut Wota no Jesus opp too. Oba hee kjikjt no dän stoakjen Wint un no de huage Walen un hee erschrock sikj un funk aun to sinkjen. Un dan deed hee daut wada, daut rajchte Dinkj, dan breld hee: "Herr, help mie!" Väle sajen, dit es daut kjartste, stoakjste Jebäd en de Bibel. "Herr, help mie." Dree Wieed. Daut es aules, waut du bäden brukst, mien Frint. "Herr, help mie." Un dan sajcht et, Jesus rakjt siene Haunt, erjreep am un säd to am: "O, du Kjliengloowescha, waut deetst twiewlen?" Haud see kunt lenja opp daut Wota gonen. See jinjen beid em Schepp un dan sajcht et, daut de Wint dol sikj fuaz. Un dan wieren see meist fuaz doa, wua see han wullen. Oba dise Jinja han sikj ieescht mol jewundat. Daut sajcht en Varsch 33: "Du best werkjlich Gottes Sän." See hauden hia en een Dach twee von de jratste Wunda jerät, wua wie, ekj hab twee von de jratste Wunda jeseenen, wua wie vondoag noch emol von räden. Von de 5000 Mana jefeet un hia opp daut Wota jegonen. Un dan haud Peter uk noch kunt. Dan sajcht daut, see kjeemen no daut Launt Gennesaret, nich Nazaret, oba Gennesaret. Un doa kjeemen de Lied wada un leeten daut bekaunt moaken äwa daut gaunze Launt, daut Jesus doa wia. Un waut passieed? See brochten am äare Kranke, äare Onjesunde. Daut es uk gaunz rajcht. Wan du krank best ooda onjesunt, sieekj Gott. Sieekj Jesus, sieekj de Heilunk. Hee well halpen. Hee woat die entwäda heelen, ooda hee woat die doamet derchhalpen. Un ekj saj nich, daut hee emma heelen deit. Wie jleewen doch aun sienen Wellen, nich soo? Daut es sien Plon. Un soo, oba hee sajcht, oba wie sellen no Heilunk froagen. Un daut kjenn wie doonen. Soo hia brochten see am wada äare Kranke, äare Onjesunde. Un daut sajcht hia soogoa, väle, waut bloos sien Kjleet aunschieeden, worden jesunt. Pries däm Herrn fa daut, nich soo? Soo, waut seenen wie en dit Kapitel? Well, wie seenen hia Gloowen. Emma wada Gloowen. De Jinja, daut see daut deeden, de Brootjes un Feschjes uthenjen, daut brukt Gloowen. Wie doonen hia waut, waut wie nich vestonen, oba wie woaren et doonen. Daut, jo, daut Peter kunn opp daut Wota gonen, daut brukt Gloowen. Opp daut Wota gonen jeit je jlikj, oba hee hilt sikj aun Jesus un hee haft kunt opp daut Wota gonen. Un ekj moak mie veleicht dietlich, Joaren lota han see veleicht wada aum Desch jesäten, to Unkas, un han see wada äwa dit jesproaken. Wieren see veleicht soogoa Petrus sien Aufjans jewast. Hey Peter, woo jinkj daut opp daut Wota gonen? Woo späad sikj daut? Woo wuakst du daut? Dan woat irjentwäa, veleicht de Thomas, veleicht jelacht han. Jo, oba dee sure jinkj unja, sea hastich. Un dan woat Peter veleicht jesajcht han, jo, ekj wia de eensje, waut mie daut wuak, un ekj kunn opp daut Wota gonen. Un soo, ekj hab een Joa trigj ooda soo een Buak foadich jemoakt, de Schriewa säd emma, wan du west opp daut Wota gonen, dan motst du ut daut Schepp rutstiajen. Soo, woo wudd daut fälen, daut du wurscht ut daut Schepp rutstiajen? Woo wudd daut fälen, daut du mol wurscht Punkt moaken äwa een Thema, waut die schwoa moakt, dan bloos mol daut toomoaken un mol opp daut Wota gonen? mucht Gott die säajnen, wan du em Scheff rutstaupst. Veleicht fält mau irjentwoo eene Situation toom Schluss to brinjen, waut die doa brinjt. Veleicht fält mau waut Nieet auntofangen. Veleicht fält die bloos een kjlien bät mea Gloowen ooda Driestichkjeit toom daut doonen. Veleicht west du een Business aunfangen. Ekj wudd fa die bäden, daut du wurscht reed sennen, toom ut däm Boot rut staupen un opp däm Wota gonen. Wäa een Business aunfangt, dee weet nich, woo daut Joa wieda woat sennen. Oba dee weet sikj waut, nich soo? Veleicht sust mol de Mejal froagen, toom die befrieen. Daut sent veschiedne Biespels, toom opp däm Wota gonen. Veleicht sust mol, veleicht fält daut, daut du eene fresche Grupp sieekjst, wua du Jemeenschoft met hast. Wan diene Grupp die bloos doa brinjt, veleicht es et Tiet, toom doa mol schluten un eene fresche Grupp aunfangen, ooda met eene fresche Grupp toop sennen. Wäa weet. Veleicht fält daut, daut mol driest jenuach best, mol wesse Laustasch oppjefst. Dee waut die trigjhoolen von volle Jemeenschoft haben met Gott. Laustasch hoolen die nich ut däm Himmel buten. Laustasch brinjen die nich no de Hal, oba dee hoolen die von Jemeenschoft haben met Gott. Un daut es wua de Jefäalichkjeit es von doa. Soo, ekj wudd bäden fa die, daut du wurscht Driestichkjeit haben, Gloowen haben, toom ut däm Boot rut staupen. Krakjt aus Peter hia deed. Un waut passieed? Hee kunn opp däm Wota gonen. Oba hee funk aun, siene Uagen von Jesus wajch to wanen. Hee kjikjt no de Walen un no daut Mäa. Un wua haud hee sullt kjikjen? Hee haud siene Uagen sullt opp Jesus siene Uagen hoolen. Hebräa 13 rät von, wan wie dän Reis rannen, wie hoolen onse Uagen opp Jesus Christus, dee woat ons halpen, bat Enj to komen. Un soo, jo, Petrus kjikjt hia nich no Jesus, Petrus kjikjt no de Walen, no dän Storm. Un dan funk hee aun to sinkjen. Haud hee bloos siene Uagen haud opp Jesus jehoolen, wia hee gaunz bie Jesus jekomen, opp däm Wota. Daut es mien Jebäd fa die, uk fa mie. Wie woaren onse Uagen opp Jesus hoolen, wie woaren ons waut woagen. Denkj doaraun, de aundre 11, dee haben nich kunt opp Wota gonen. Wuarom nich? Wäajen see bleewen em Boot bennen. See bleewen em Schepp bennen. Bloos eena jinkj opp Wota, wäajen dee wull sikj von daut Schepp rut to staupen. Mucht Gott die säajnen, daut du von Schepp rut staupst un opp Wota aunfangst to gonen. Gottes Säajen. Dankscheen fa horchen.